Patapon on mäng, mis algselt ilmus 2008. aastal PSP-le ja peale väikest visuaalset uuendust saab seda nüüd mängida 4K või 1080p resolutsioonis ka PlayStation 4 konsoolil. Tegemist on rütmil põhineva 2D platformer mänguga, kus mängija ülesandeks on juhtida Pataponit lahingutesse vaenlaste armeede ja hiiglaslike koletiste vastu. Mängu tegevuses on olulised erinevad rütmid, mida kasutada edasi liikumiseks, vastaste ründamiseks, enda kaitsmiseks. Viimase paari aasta jooksul on Sony uuendanud mitmeid vanemaid mänge ja tulnud nad PlayStation 4 konsoolile, sõltumata siis sellest, kas mängid on küsinud uus versioon nendest mängudest või mitte. Ma väga kahtlen, et keegi näiteks on huvi tunnud Pataponi uus versiooni vastu PlayStation 4-l, aga siin see mäng nüüd igal juhul on. Kuid erinevalt Crash Bandicoot triloogiast ja Wipeout Omega Collectionist jõudus PlayStation 4-l ainult Pataponi esimene versioon. Ning kui nüüd 4K ja 1080p resolutsioon välja arvata, siis mingit erilist uuendust see mäng tunda pole küll saanud. Rääkides graafilisest uuendusest, siis arendavast ikkagi ei viitsinud kogu mängu päris üle käia ei uuendada. Või see karvane algus ja kõik need vahepalad jäeti siis meelega selliseks koledeks nende poolt. Mis iganes see põhjus on, tulemus on ikka väga kole ja Sony reklaamjutt paremast graafikast, aga peale see jubeduse nägemist lihtsalt naerma. Üldiselt rütmimängud pole mulle eriti kunagi istunud. Ei ole midagi teha, kui elevant on juba kord kõlva peale astunud. Seetõttu polnud ma erilisest vaimustusest sellest, kui selgus, et ma pean Pataponi ise ette võtma, sest kogu ülejäänud meeskond kirsutas samuti selle mängu peale nina, ja oldi parajasti millegi muuga hõivatud. Tõsi, vahel on nii ette tulnud ka positiivseid üllatusi, kuid Pataponi puhul seda siiski ei juhtunud. See mäng ei suutnud kuidagi võluda ka kumbagi mu poistest, hoolimata sellest, et vanem neist on rütmi ja muusika sõber. Vastupidi, selle ajal kui ma seda jama mängisin, naarsid nemad köht kõverdas mu kõrval, sest kogu see kupatus tundus neile eriliselt tobe ning mu aegajalt rütmist mööda tagumised ei teinud asja sugugi paremaks. Kui internet on nüüd uskuda, siis väljatavad mängul probleeme ka input lagiga. Kas see nüüd päriselt ka tööle vastab või mitte, ei oska ma kahjuks öelda. Nagu ma eespool juba mainisin, siis siin saab süüdistada seda elevanti, kes kunagi mu kõrva peal astus. Samas sattus ette tõesti pare sellest hetke, kus tundus, et midagi on nagu natuke paigast ära, sest mäng paistis mu vajutusel alles mõni aeg hiljem reageerivad. Nii et selle asemel, et tunnistada, et ma olen natuke koba, süüdistame siin parem hoopis seda input lagi. Hoolimata sellest leidnud ma, et see nüüd mängu mängimist väga takistaks. Vähemalt mitte mängu esimeses pooles. Võimalik mängu lõpuosas võib see probleem tugevamalt esile kerkida ja mängimist veidi raskemaks teha. Sellest ei tea ka kahjuks või õnneks mitte midagi. Sest Patapon on nimelt üks neist vähesest mängudest, mille puhul ma lihtsalt ei suuda end sundida seda jama lõpuni mängima. Kokkuvõtteks ütleks nii palju, et kui sa oled üks neist, kellele meelis Patapon PSP peal, siis võid rahuliku südamega ette võtta ka Patapon Remastered PlayStation 4 peal. Sa ei pea pettuma. Kui sa aga pole eriline rütmimängude austaja, siis soovitan sellest mängust laia kaarega mööda minna. Info lapsevanematele. Peggy soovitab seda mängu alates 7. eluaastast. Kuid tegelikkuses võib selle mängu vabalt pihkondega noorematele mängijatele.
kui lapsele peaksid meeldima igasugused rütmimängud, siis võib julgelt proovida ka Pataponi. Ülejäänute puhul soovitan seda oma lapsele või lapselapsele kingituseks siiski mitte osta. Välja arvatud muidugi juhul, kui te meelega ei soovi teha kingitust, mis neile pettumust valmistab. Mõlemad minu poisid, 9 ja 12, vaatasid sellest mängust mõõda. Kumbki neist pole viitsinud seda isegi mitte proovida. Hindeks annaks sellele mängule 5 punktist sellised kesised 2 punkti. Ma ei usu, et see mäng seda rohkem väärt on. Aga tänud siis vaatamast ja kuulamast ja järgmine kord näeme juba uue mänguga. Nägemist!
Bum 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 b